Erdinç Omaç. Ben de yenge. Ben Yetkin Omaç. Fotoğraf çekmek kolaya ve diğer kanalımız olan Erdinç Omaç Hayat Yolu'na hoş geldiniz. Bu ortak bir yayın olacaktır çünkü. Sevgili dostlar, bu Filipinlerle ilgili yapmak olduğumuz seyahatin bu ikinci bölümü olacak. Birinci bölümde işte size Tanay, Mount Kulis, Manila'da gezdiğimiz, sonra buraya gelişimiz, daha doğrusu buraya dediğim Baliwag bölgesine, oğlumun ve gelinimin oturduğu bölgeye gelişimizi anlatmıştık. Oraya kadar gelmiştik. Sonra nerede kalmıştık Seçil'cim? Bir tek şeyi anlatmadık Manila ile ilgili. Anlatmadık. Orada değişik yemekler denedik. Denemeye başladık ilk defa. Sonra hani- burada da devam ediyoruz. Anlatırız. Orada ilk bir restoranda, adını bilmiyorum Mrs. ama böyle. Mrs. ve restoran ismi. He, Mrs. Çorba dedik. Noodle olan. Noodle'lı içinde işte beef, dana eti olan Dana eti olan çorba. Bir ama nefis bir çorba. of inanılmaz güzeldi. Bayıldım Yani bizim ondan. hani Türkiye'de Hani emsalini şey almak böyle, isterseniz neydi? parça etli Yok çorba. şey Kelle, neydi? Kelle paça gibi. Ama kelle paçadan daha güzel bence. Vallahi Ben tadı çok daha güzel. harikaydı. Ben ona bittim. kelle Çok paça da güzeldi. severim ben ama daha hafif. Sonra Ne yemiştik başka Etkin orada? sonra orada şey yedik. Bulalao işte bunun ismi. Sisik diye böyle karışık etten olan böyle kızartma bir yemek yedik. Başka ne yemiştik? Yedik, 4-5 tavuk. tane tavuk kanat. Tavuk kanat. Evet. Oranın özel tavuk kanat ama burada mesela sen hani Mesela buradaki tavukla ilgili benim bir şey söylemek istersen. tecrübem bence. söylemek isterim. Burada çok aşırı kızartıyorlar. O kadar sert geliyor ki, ya da alışmış onlar. Kızartmayı çok seviyorlar. Her şeyi Çok. kızartma yiyorlar. Evet. Burada o seviliyor. Aşırı da kızartıyorlar. Böyle sağlam diş lazım. Hani sağlam dişleri olan korkmasın. Ama- çok lezzetli. Ama tavuklar hani sen demiştin Ha, bir ya. de tavukların Lezzeti başka. Gerçek tavuk yani çünkü. inanamazsınız. Farklı evet. Çok farklı. Ben mesela geçmişte çocukluğumda 60'lı yıllarda yediğim, 70'li yıllarda yediğim tavukların tadı var burada. Yani hani şu anda Organik. iş geyiğe Doğal, döndü ya. organik. Evet. Serbest dolaşan tavuk. Aynen öyle. Aynen, burada ama her şey öyle yani. Çok organik. Ben burada bol bol tavuk yiyorum. Hiç çekinmiyorum. Yani hemen her öğün her yerde tavuk yiyorum. Hiç çekinmiyorum. Bizdeki gibi değil. Bana çok Onun güzel haricinde geldi. ben de yine bir dana etinden, Yine iyice dana kıyılmış etinden, dana iyice etinden kıyılmış bir yemek yemek yedik. Pilavıyla beraber Pilavla gelmişti. beraber. Burada sevgili dostlar, pilav o kadar önemli bir yemek ki yani her öğünde var ve her yerde var. Çünkü ekmek yerine yiyorlar ve Evet. bizim yani normal işte tereyağlı yaptığımız pilav gibi değil, haşlama olarak yapıyorlar. Haşlama yağsız. Yağsız, Ekmek değil. Pilav ekmek yiyorlar. yiyelim. Aynen, Aynen öyle. öyle. Katık. Yani pilav yemeğe katık. Biz Türk mutfağında nasıl ekmek yemeğe katıktır? Burada pilav yemeğe katık. Evet. Şeklinde Çok kullanılıyor. doğal değil mi? Pirinç tarlası, tabii. pirinçli, her şey burada. Tabii Yani pirinç, fazla pirinci pirinç bol yetiştiriliyor. olan Çok memleket. Zaten pirinci bol bu Baliwag olan. bölgesi de çeltikleri ve pirinç üretimi son derece çok Tabii olan bir her bölge. yer pirinç tarlası. Yani birazcık şehir dışında azıcık bir yerlere gitmek istediğinizde pirinç tarlası görmemeniz mümkün değil. Bir şey söylemek istiyorum. Ben pirinçleri güzel ama şöyle. Şimdi bizim baldonun, öyle iri iri baldonun daha küçüğü. O yüzden sanırım ki o yüzden ekmek yerine yiyorlar, çok fazla da problem olmuyor. Şimdi etrafa bakıyorum, obez yok burada. Yani 3 veya 5 Evet, bu görmüşsündür. ülkede obez yok. Obez yani yok. obezite neredeyse yok denecek kadar az. Öyle bir Şimdi enteresanlığı. diyeceksiniz ki bu kadar pilava bilmem neye. Gerçekten pirinçleri de çok tombul değil. Bir de bizim gibi bol tereyağı bilmem neli değil. Haşlıyor, Değil, evet. koyuyor, ekmek Pirinç yerine hiç yağ yiyor. yok. Sıfır. Hiç yağ yok. Aynen, sanırım ondan kilo almıyorlar. Olabilir. Ya bir de şöyle çok çalışkan, çok hareketli bir toplum. Yani hiç durduğu İnanılmaz, yerde evet. durmuyorlar. Dolayısıyla Durmuyorlar. biraz da ondan da diye Çok düşünüyorum. çalışkanlar. Çok Yani evet yani adamları bazen seyretmek bile yorabiliyor adamı. Çok yorucular. Yorucular. Çok enerjileri aşırı Enerji yüksek. çok Hayata yüksek. çok erken başlıyorlar. Yani sabah ben şimdi yaklaşık 2 aya yakın oldu ben burada yaşayalı. Sabah 6 dedi mi hayat burada başlıyor. Ve herkesin de hayata o saatte başladığını varsayarak saat 6'da gürültü yapmaya başlıyorlar ve kimse de bir şey demiyor. Çünkü herkes ayakta. Yani bazen uyumakta zorluk çekebiliyorum. Çünkü burada tricycle'lar var. Toplu göstermiştik taşıma. birinci Toplu dönemde. taşımada bazı tricycle'ların özel ses sistemleri var. Ve böyle Bangır bangır dolaşıyorlar. yürüyen disco gibi dolaşıyorlar. Aynen. Yani sabahın 6'sında 5.30'unda sokaktan öyle bir tricycle gümbür gümbür bir Ama müzikle inanılmaz geçebiliyor. Yani. eğlenceli. Bakın buraya geldiğimizden beri gülmekten artık karnımıza ağrılar girdi. Şimdi
Bu bölgeye geldikten sonra biliyorsunuz da ben birinci bölümde de göstermiştim kaldığımız oteli. Biz zaten yaptığımız geldiğimiz ilk gün hiçbir şey yapmadık. Yani dinlendik burada bol bol. Bol bol havuza girdik çıktık hep beraber. Ondan sonra ertesi gün bir geziye çıktık. Şeydi galiba bir tanesi kelebek Evet. müzesi gibi ya da kelebek üretim yeri gibiydi. Evet, aynen. Wow. And they just laid from the caterpillar like there. Kelebek cenneti diye adlandırmışlar ama öyle çok da Butterfly heaven diye bir yer ama geçiyor. yani öyle biraz bende hayal kırıklığı oldu çünkü sadece bir cinsin iki farklı rengi vardı. Rengi vardı. İki cins dediler bize. Biraz yüksek beklentiyle gittiğimiz için biraz oldu öyle. Ben biraz böyle daha renkli fotoğraflar çekerim. İşte kelebekler yakalarım falan umuduyla gitmişken Birkaç tane güzel bir yakaladın ama. ya yakaladım. Birkaç 2-3 tane yakaladım. Zaten şu anda muhtemelen İçeride gösteriyorum bir de onları. müzesi vardı. Şehir müzesi gibi. Hani Bulakan bölgesini anlatan işte içeride figürlerin olduğu bir müze çok var. güzel Ben yer. çok güzel yapmışlardı. Orayı ben çok beğendim. beğendim. Çünkü şehrin müzesi, şehrin kuruluşunu, tarihini böyle küçük minyatür ve maketlerle bölüm bölüm yapmışlar. Anlatıyorlar her dönemi. 1700'ü, 1800'ü, Tabii. Oradaki bugüne eski gelene kadar. işte tribal eski o ilk kabilelerin olduğu dönemlerle Aynen, ilgili kabilelerin olduğu kabileler nasıl dönemler. yaşadığı ile ilgili küçük biblolar, Çok güzel şeyler, şehir figürler müzesiydi. vardı. Güzel bir şehir müzesiydi. Evet, ben beğendim. Her yer çok koyu Hristiyan etkisi. Katolik. Müthiş Katolik. Çok koyu Katolik. Mesela şu İsa bebek. Orayı dolaştık. Evet, Ama benim biraz hayal kırıklığımla beraber çıktık oradan. Oradan nereye geçtik Yetkin? oradan geçtik. Ona değdi demiştik. Nereye geçtiydik hatırlamıyorum. Biz ondan sonra çiftliğe gittik. Çiftliğe gittik. Evet. Şimdi tabii her ne kadar burada hani çiftliğe gidip de orada dünya kadar hayvan falan bekliyorsanız da öyle bir beklentiye girmeyin. Var ne var? Biraz ortalıkta dolaşan kazlar ve tavuk horozlar var. Evet sevgili dostlar şu anda biz yani şehirlilerin alışık olmadığı doğayla bütünleşme adına çok güzel bir çiftliğe gidiyoruz. O çiftliğin içinde de çiftlik hayvanları olacak. Onlarla haşır neşir olmanın mutluluğunu yaşayacağız gibi geliyor. Aynı zamanda buradaki karabağ dedikleri yani boğa tarzı bir şey. Boğa tarzı değişik. İnşallah kıçımızı tekmelemez. Bakalım. Evet. Kabyavan. Habyavan. Kayla. Kabyavan. Neyse işte o Kulon Kabyavan. söylediğinizden çiftliği. Çiftlik demek biraz şey yani küçük bir böyle sakinleme ve yeniden enerjinizi toplama yeri çok keyifli. Bir kere havası çok güzel. Evet. Gelsene Seçil. Onun haricinde bir tane işte bu karabağ dedikleri bir öküz türü var. Buraya bizim Türkiye'de yok bu. Bizim Türkiye'de yok evet. Türkiye'de olmayan bir tür. Onun gelişi maalesef daha geç olduğu için bizim de bekleyecek vaktimiz kalmadığı için onu beklemeyeceğiz ama çok güzel bir içecek. Harikulade. Neli limonataydı Yetkin o. Böyle salatalık var içinde. Salatalıklı, Değişik. değişik Lime var. yeşilli. Müthiş bir limonata zevkine vardık. Biraz kahvemizi içtik, biraz oturduk, biraz dolaştık. Bol bol sizin fotoğraflarınızı çektim. Ki tabii lens olarak hani demiştim ya acaba pişman olur muyum, şımarıklık yapar mıyım diye ama yapmamışım. İyi ki de zoom lensi getirmişim ki daha böyle kompres çekimler yapabildim Yetkin'le kızımın ve çok güzel rahatlatan bir ortamın bulunduğu bir çiftlik burası. Mutlaka gelin, gezin, görün derim. Bir de Karabağ dedikleri bir çok ilginç değil mi? Karabağ yani sanki karaboğa gibi gelecek. Karaboğa gibi ve bir boğa türü gerçekten. Ama Gerçekten boğa yani. boğa yani. Kara bir boğa. Buranın özel Boğa bir demeyelim de öküz Karaboğa. diyelim biz ona. Öküz. Öküz. Evet, bir öküz türü. Bu şeyleri ne denir ona? Karabağ.
Karabağ. Bao. Kara Böylemesine enteresan bir Ne hayvan. denir ona? Öküzün boynuzları. Boynuzların böyle arkaya gittiği bu bölgeye özel bir Özel. öküz. Ve çalışkan bir öküz anladığım Evet. kadarıyla. Hani bütün şeylerde kullanıyorlar. Onlarla işte fotoğraf da çektirebiliyormuşuz. Ama tabii onlar 4.30'da geliyormuş falan. Hani biz bekleyemeyeceğiz dedik ama çıkışında denk geldik tabii. Yakaladık. Ama güzel olan ne biliyor musunuz? Müthiş güzel bir çiftlik. Bir kere enerjisi harikuladeydi. Orada biz çabucak çıkarız diye girmişken oturduk ve kalkamadık. Şimdi o günü bitirdik. Akşam eve geçtik. Eve de nereden çıktı? Otele geçtik. Ertesi sabah tekrar buluştuk değil mi Yetkin? Evet. Ertesi sabah bir daha buluştuk. Nereye gittik ertesi sabah Yetkin'cim? Ejder şeyine gitti. Viewpoint diye bir yere gittik. Viewpoint göya bir Ejder meyvesi Tarlası. çiftliğine gittik. çiftliğine gittik. Şimdi Ama şöyle bir durum, aslında şöyle bir durumda ertesi gün gitmedik, bir sonraki gün gittik. Ertesi gün Pardon, gidecektik. evet, gidemedik. Fakat gidemedik saatlerinden dolayı, çünkü çiftlik turu saat 4'e kadarmış. Evet. Vaktimiz yetişmez diye bir sonraki güne onu erteledik. Aynen. Çiftlik turunu da görelim diye. Çünkü bir de güzel bir bambu kafe diye bir kafesi var orada. Ejder meyvesinden her şeyin yapıldığı bir yer. Çiftlik turunda dolaşırız, kafesinde otururuz. Evet. Güzel bir, yüksekte de birazcık bir yer. Böyle güzel fotoğraflar da çekilebiliyor. Sonra orada güzel vakit geçiririz, geliriz dedik. Fakat çiftliğe gittiğimizde gördük ki maalesef ejder meyvesinin üretim sezonu değilmiş. Seçilcim nereye geldik? Dragon meyvesi çiftliği. Hayır, ejder meyvesi. Yani ejder. Ejder Ama meyvesi. Seçil sen Ama şimdi dragon yani dedim. Şimdi sizden hemen duyuyorum ya. ama şimdi sen de hemen yani buraya adapte oluverdin. Lütfen Türkçeni ve Türklüğünü unutma. Ejder meyvesi çiftliğine geldik sevgili dostlar. Ama burada üzüm de yetiştiriliyormuş. İlginç bir küçük tatlı bir tur olacak. Keyif yapacağız. Hava bugün oldukça sıcak. Ama hafif de bir esinti var. Görselliğini çok beğeneceğinize inanıyorum. Koskocaman bir çiftlik var, fotoğrafını Temmuz, çektik. Ağustos. Fakat ejder meyvesi yok, görülecek. Haliyle çiftlik turu da yoktu şansımıza. Yani ama ağaçları gördük. Ağaçları tahmin gördük. edebildik nerede olabilir. Normalde öyle olduğunda o gördüğümüz çiftliğin içerisinde, ağaçların içerisinde dolaştırıyorlar dolaştırıyorsun. normalde. Evet, böyle tur Ejder atıyor. meyve. Normalde mevsimi olsa fotoğraflarından bakmıştık, fakat öyle bir şansımız olmadı. Olsun. Fakat çok daha keyifli bir şey oldu. Çok keyifli bir şey oldu. Bambu kafeye geçtik biz. Oradan devam et istersen baba sen. Kafede Yok, sen istedik. Ejder meyvesini sezonda Topladık. toplamışlar. Bir güzel de Bir içecek. hazırlamışlar. Bir içecek yani. Dolaplara atmışlar. Orijinali gibi size sunuyorlar. Evet. O mevsimdeki gibi yaptılar. Limonata şeklinde getirdiler. Evet, çok lezzetli. İnanılmaz lezzetli bir şeydi. Evet. Ben daha önce ejder Ve bunun meyvesi cheesecake'ini yememiştim. yapmışlar. Suyu var. Bir Suyu de var, değişik dondurması şeyleri gibi bir şey var. Dondurması gibi bir şey var. Ejder Burada meyvesinden- var. dikkat edin. Benim bizler gibi az yiyenlerdenseniz çok dikkatli olun burada. Çok yeniyor. Evet, burada Farkına yiyorlar varmadan insanlar. yeniyor. İnsanlar çok güzel yiyor burada. Ama işte kilolu Yakıyorlar değiller. işte ama yani. Yiyorlar ama Yakıyorlar, hareket evet. ediyorlar. Çalışıyorlar sürekli. Ama hareket esas güzel olan taraf o içtiğimiz değil. Orada tanıştığımız bir Evet. velet. Evet. 5 yaşında. 5 yaşında evet. Ben hayatımda bu kadar zeki, bu kadar bıcır bıcır, Noella Frida. Noel Frida, Allah'ım yarabbim ya, altımıza ettirdi. Dostlar şu anda bu şeye geldik. Biz çok güzel bir doğa ortamı beklerken karşımıza şöyle bir yaratık çıktı. Ve müthiş keyifli bir çocuk. En doğalından müthiş. Müthiş. Yani doğanın en güzel yaratıklardan bir tanesi. She speaks Tagalog, she speaks English. Just Tagalog. The prettiest Tagalog. The prettiest Tagalog she speaks. And she says that Seçil's Tagalog is very bad. Very bad. Right, darling? Yeah, yeah. Yeah, not good Tagalog. I'm in Philippines. In Philippines, okay. I'm in Philippines, and how about you all? We are in the Philippines as well. But we are not from the Philippines. We are from Philippines. Yes, we are, but we are not. Yes, She is from the Philippines. yes, she is from the Philippines. But This one is not from the Philippines. this and this not from the Philippines. And you are not from the How Philippines. about both of you? What? We are from which country we are? Have you heard a country called Turkey? Yeah, of course, because we've been learning about flags too. Oh. My mom didn't
Türkiye'yi biliyormuş. Okulda öğrenmişler. Because my mom always let me read some vlogs, so I know. You know how to read? Yeah, I know how to read. Okumayı biliyormuş 5 I'm yaşında. a big girl now. You read English? English and Yeah. Tagalog. You also read Tagalog? No. No, No, only English. Not Tagalog. Arkadaşlar bu velet 5 yaşında ve okuma yazma biliyor. Ve İngilizce okuma yazma biliyor. Yani sizler de kendinizi ve bir şeyler havalara falan sokmayın yani ben size söyleyeyim. Burada fena yaratıklar var. Okay, she's 5 years old and she knows how to read and write in English. Okay? So if you think that your kids are if your kids are geniuses, reconsider that question one more time once you watch her. Şimdi tam erkekçi bir kere, tamam mı? Kız çocuğu. Ha şunu da ekleyelim. Şimdi Ha. videolarında Ama- araya sokar babam. Şimdi Filipinler'de İngilizce resmi dil. Herkes konuşuyor. Ve 6 yaşındaki ufaklıkta da tabii biz İngilizce konuşmaya başladık. Ama şöyle de bir durum varmış. Annesi de çok kendi dilinde konuşmuyormuş. Hani İngilizcesi gelişsin diye. İngilizce konuşuyor herkesle. Hep evde de İngilizce konuşuyorlarmış. Dolayısıyla böyle İngilizcesi 6 yaşındaki bir yabancı. beş, 5 altı yaşında bir çocuk için inanılmaz, İnanılmaz ya. iyiydi yani. Ve bıcır bıcır konuşuyor. Şimdi ama onun haricinde şunu da belirtelim çocuğun tepkisini anlamanız açısından. Burada konuşulan 120 farklı lisan var. Evet. Ve onların hepsinde de çocuk kafasına Tagalog demiş. Evet, buranın Şimdi- resmi lisanı. Tabii. Şimdi bizim Türkçe de sound olarak çok, yani buradaki diyaleklerden çok uzak olmadığı için Seçil Türkçe konuşunca ve çocuk anlayamayınca ben de geyiğe vurdum işi. Dedim ki dedim ki onun Tagalog çok kötü değil mi dedim. Oo iğrenç dedi. Seçil senin Tagalog çok kötüymüş. Tagalog çok kötü. Onunki daha iyi. En iyisi onun Tagalog. En iyisi onun Tagalog. Her Tagalog is bad, right? Yeah. Yeah. And I use my Tagalog to English. Yes. I'm just getting it wrong. Senin Tagalog bombok. Onun Tagalog'u kötü diyor. Annemin Tagalog'u kötüymüş konuştuğu Tagalog. Aman biz bir başladık. Anlaşılmayan bir Tagalog konuşuyorsun sen yani. Öyle. Aman biz bir başladık gülmeye. Sordukça veri belki yani çok kötü diyor bana. Senin Tagalog'un kötü diyor. Şimdi ben azıcık birkaç kelime öğrendim. İşte babam da birkaç kelime öğrendi. Biz de bak bunları biliyorum ben. Benim Tagalog'um nasıl diyorum. Sizin diyor Tagalog'unuz müthiş diyor. Sizinki çok iyi diyor. Babamla bana. Tabii. Bir de kız çocuğu birazcık tabii ne bileyim Erkekçi. erkekçi biraz. Ayağım beyan. Bizim Tagalog'larımız iyiymiş. Onunki kötüymüş. Annemin Tagalog'u Ama kötüymüş. bütün hayatını anlattı bize. İşte 15 yaşında bir ablası varmış. Kavga ediyorlarmış. Neticede çok güzel bir ortamdı. Orada güzel fotoğraflar çektik. Çok güzel bir göl vardı aşağıda. Göl manzarası vardı. Çok nehirdi galiba. Nehirmiş. Nehir miymiş? galiba. Pardon, nehirmiş o zaman. Onun haricinde de işte Noel'la Frida'yla çok güzel vakit geçirdik. Hatta bizden ayrılmak istemedi. Böyle. Ağlamakla oldu falan. Böyle ağzını yüzünü buruşturdu. Çok Ben güzel. yarın okuldan gelince tekrar gelir misiniz diye sordu. Evet. Üzdü bizi giderken. Güzel. Elimizden geleni yaparız falan dedik. İşte şu saatte okuldan geliyorum tekrar gelin falan diye. Sıkılıyor herhalde çocuk orada. Ha. Ya. Oradan da çıktık. Esas Filipinleri görmeye gittik. Yani arkadaşlar. İşte yani bu. Eğer buraya kadar sabrettiyseniz bundan sonra sizin için acayip keyifli bir Evet. dönem olacak. İstersen bu videoyu ikiye böl çok uzun. Şimdi Yok, orayı yok, da değil. anlatacağız. Belki de o evet oraya Böl, böyle böl. istiyorsan. Hayır. Yok değil. Peki. İnanın bana. Arkadaşlar fiesta kavramını yaşamadan ne olduğunu anlamanız mümkün değil. Şöyle bir düşünün. Bir köy düşünün. Daracık bir yolu var. Bütün evler yan yana açık. Herkes yemek yapmış ve herkes herkesin evine girip davetli. Hiç kimse niye nereden geldin sen o aksine davet ediyorlar gel bize şeklinde. Bütün evlerin birçoğunda zaten karaoke ses sistemleri var. ses sistemleri var. Karaoke buranın atasporu.
Bahçelerini ayarlamışlar. Bangır bangır orada birbirleriyle rekabet ediyorlar falan. Şarkılar söyleniyor. Havai fişekler fırlatılıyor Ay falan. fişekler fırlatılıyor. Ve bizim bulunduğumuz fiestada Santo Niño fiestası yani fiestası yani Fiesta'nın ne olduğunu açıklayalım istedim. Ha, Lütfen fiestayı Miray. açıkla. Kavramsal olarak bize çok uzak bir kavram. Şimdi Filipinler bayram aslında. Evet. Filipinler Katolik bir ülke. Oldukça dindar bir ülke ve her bölgenin kendi azizleri var. Ne Aziz denir? günleri var yani. Aziz yok kendi yani o bölgenin azizleri var. Ve azizlerin de kutsandığı fiestalar oluyor. Ben yaklaşık 2 aydır buradayım. Bu herhalde 3. ya da 4. gördüğüm fiesta. Yani buralarda da oluyor. Dolayısıyla o bölgenin azizi olan Santo Niño Santo Niño yani çocuk İsa. evet çocuk İsa, bebek İsa diye geçiyor. Onların inandığı bir aziz. Onun kutsamak için yapılan bir kutlama fiesta. Ama yani gerçekten Of. yaşamadan anlaşılabilecek bir şey değil. Biz İçkiler gırla gidiyor, yemekler gırla gidiyor, arada eğlencenin dibine vuruluyor. bandolar geçiyor sokaklardan. Ya kalk ayağa kalk ayağa. Eski buranın Filipin kabilelerinin işte danslarının, şovlarının yapıldığı bir alan oldu bir gece öncesinde. Ona da katılacaktık fakat katılamadık. Katılamadık, Başka bir yorgunluk sebepten var. dolayı, yorgunluktan da. O köyün böyle bir basketbol sahası var. Orayı böyle düzenlemişler. Danslar oluyor. Güzellik yarışmaları bir gece öncesinden de böyle bir aksiyon oldu. 2 gün devam Tabii. ediyor. Ertesi gün asıl fiesta gününde de işte akşama doğru yani gerçekten sizin province diyorlar köy kısmına. Hani bizim bildiğimiz anlamda aklınızda hani Türkiye'deki köyleri düşünürseniz çok çok farklı. Hiç alakası yok. O konseptten çok farklı. Ama kardeş yani hiç İnanılmaz fark ki. etmiyor. Yabancısınız. Size daha da çok ilgi gösteriyorlar. Tabii. Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi Angela'nın köyü olduğu için kuzenleri, akrabaları, amcaları falan çok fazla. Fakat babam bir evin yanından geçerken karaoke işte masalar kurmuşlar. Oraya bir sataşmış. Tanımıyoruz. Yani Angela da tanımıyor. Kim olduklarını da bilmiyoruz. Biz davet ettiler oraya. Masalarına oturduk. Bir Geldi. şeyler söylediler. Karaoke yapıyorlar. Karaoke, Kalktık şarkı. şarkı söyledik. Söyledi. Angela kalktı Angela şarkı söyledi. şarkı söyledi. Eğlendiriyorlar herkesi. Eğlen- Kendileri de eğleniyor. Sordular. Herkes merhabalı. Ya kim yani hemen böyle kucak açan böyle enteresan bir yaklaşımları var. Orada eğlendik. Hiç tanımadığımız bir yerde birazcık şarkı söyledik, eğlendik, dans ettik. Videolarını gösterir zaten bana. Sonra çıktık oradan. Asıl işte Angela'nın annesinin olduğunu evine oraya gittik. Yerimize gittik. Evet, Angela'nın annesi de çok güzel şeyler hazırlamış. O da girişinde, evinin girişine masalar koymuş. Açık büfe gibi hazırlamış Süslemiş. hepsini. Ama var ya öyle bir mutfak ki kocaman açık bildiğin hani lokantalarda Evet. açık büfe usulü böyle kapaklı şeyler olur ya. Okay, that is the beautiful Michelle, who is going to introduce you with all these food. Please, very slowly. Okay. All right. So these are the food that is usually, that is usually cooked when there's a Fiesta? here in Okay. the Philippines. So of course So we rice is the main kind of a meal yeah, in it's this the country. main kind of the meal. It goes along with all the ulam as we call Yeah. it. So first we have menudo. So menudo is like chopped pork meat as well as the pork liver, and then it has some carrots and potatoes, as you can see. Okay. It's usually cooked with I think tomato paste or tomato sauce, and it has like liver spread as well. Okay. Okay, and then the next one we have pork asado. So it's also the same as pork menudo, but the difference is it's the pork meat is chopped a little bit big, and it does not have any liver on it, but it has the carrots and some potatoes on it. Okay, how about this one, which looks That's very one- delicious? That's just fried chicken. Oh, That's just chicken. you forget about what I said.
Next one, we call it here lutong juice, but for some Filipinos, they call it pininyahang pininyahang That is baboy. pineapple. Yeah, it has pineapple on it. Pineapple juice. It's cooked with pineapple juice. Okay, it has pineapple juice, but not the pineapple itself. I believe so. No. Okay, It's what just is the inside? pineapple juice. It's just pork. Potatoes. Yeah, pork, and I don't think it has potatoes on it. What is all this? All It's these are pork fat. okay. Yeah. Oh, that next looks one we very have- delicious. Yes, it is. So it's a staple in some Filipino houses. So it's what we call lumpiang Shanghai. So it's just what do you call this? Oh, I take your word for it. Yeah, it's just lumpiang Shanghai. It has Which is? pork. Wait, it's ground pork. Okay. And it's usually wrapped in a lumpia wrapper and then fried, Okay, and that's it. and inside there's sausage, correct? This one, it's different. No, that I know because Yeah, this Angela was- made that one. for us. Yeah. This one, Mama called it cordon bleu, but it's pork. Yeah, I guess it's like chicken cordon bleu, but she used pork on it. Okay, a lot of pork then. Yes, How about it's- that? This one's, what do you call this? Fresh lumpia. So Oh. it's the same as this one, but it's, yeah, fresh. Yeah, fresh lumpia. Okay, and So that is a cooked one. And that this is a the- French lumpia. Yes, but this one is just pure vegetables. It Okay. doesn't have any pork on it. Another pork Yeah, yes, recipe. pork. So this one is pork caldereta. So it's kind of the same one as everything. It's just that this one's more a little bit spicier. Okay. Yeah, it's on the spicy side, but yeah, it's Okay. a bit good. It's also cooked with tomato. And how about sauce. this? That I don't know, but oh yeah, if I remember correctly earlier, Mama said this one's banana with Oh. langka in Okay. it. Jackfruit, yeah. Oh, fantastic. Yeah, I and will then try that. Yeah, it's. And what is just- this? Oh, I'm not sure. Yeah, that's about it. Dizmiş belki ne bileyim 5-10 çeşit şey var orada yemek 10 koymuş. çeşit şey vardı evet. O size bahsettiğimiz Ya bu bir yemekleri ev bu yapmış arada. bir Bakın ev. her ev bu. ev böyle bu arada. Evet, her İstediğinize evde gelin. bu var. Bunun yanında bunun birası var, Tabii içkisi içkisi de var, içen kolası içiyor, var. Ne içmeyen istersen içmiyor. önüne Her veriyorlar. türlü takılıyorlar. Düşünebiliyor musunuz nasıl bir masraf? Yani sen bu evde koca evde koca bir köy için yapıyorsun yemekleri. Tabii. Otel yemeği gibi. Bu arada Sınırlıyorsun sadece mutfağına. biz o köydeki fiestayı yaşadık. İşte Santo Niño'nun kutlandığı başka yerler vardıysa oralarda da oluyor. Oralarda da Başka oluyor. böyle yani atıyorum merkezde de oldu galiba. Balivat bölgesinin Galiba. genel. Evet. Çünkü bugün kilisede gördük Santo Niño. Santo Niño. Muhtemelen eğer biz Muhtemelen böyle. merkeze gelseydik merkezde de bir eğlence görüyor olabilirdik. Ay çok doğru söylüyorsun. Bilmiyorum. Çünkü %99, asılı evet. renk Tabii şey olabilir. gördük biz de orada. Ha, Yemekleri yedik ve hep beraber bekliyoruz. Biz de bu arada aynı aileyle şey yaptık. Kortejde oynayanlar bilmem neler. Yakınlaştık. Beni yabancı görünce bana sataştılar falan gidişte. Bir de geri dönüşte ben bir parayı gösterdim. O sana geldiğinde Ha. he is going to give'miş o. Sana böyle ilk yaptıklarında böyle bir şeyler söyledi ya. Ha. Hani ve o aslında senden para istiyorlar hani O dans ediyorlar ya o oymuş. oymuş. O yüzden dönüşte hani he is going to give, he is going to give diyorlarmış Tamam aslında. ben de çıkarttım onu bir Dönüşte. yani Bitti kortej. Adam 100 peso. Yani 60 lira gibi bir para değil Geleneksel yani. bir şey. Tamamen geleneksel. Paradan değil yani. Ay Allah'ım yani zaten şu anda herhalde gösteriyorumdur videoları. İnanılmaz yani ama o eğlence orada bitti mi zannediyorsunuz? Yok. İllaki bir atraksiyon yakalıyor Seçil Hanım. O gün Sen yakaladın onu. Sen yakaladın. ha, ben yakaladım. Sen aldın. Bunlarda bir tane ufaklık var. İçeri girdik. Köpek. İçeride Angela'nın annesinin bir köpeği var. Coco diye bir köpeği Koko var. diye böyle teryer. Küçük, herhalde. şu boy bir şey. Ha. Ama nasıl? Şımarık şirret bir şey. Aslında. çok ufak olduğu için sıkıldığı Bir de insanlardan şey, Bir de kasanın çok şeyin da içine güzel koymuşlar böyle. giyindirmişler. Evet. Süslü püslü. süslü püslü. Ben de gittim aldım kucağıma getirdim tamam dedim Seçil'in yanına oturdum. Seçil de elini uzatacak olduğu başladı Seçil'e saldırmaya. Bana resmen hırladı böyle.
Yani böyle Resmen yani babamı koruyor annem de. Beni ne yapıyorsun sen ne yapıyorsun deyince elimde de bir tane çiçek vardı. Kortej geçerken bana uzattı. Orkide. Burada da orkide memleketi zaten. Ay, orkide, elimdeki orkideyi gösterdim şöyle ne yapıyorsun yapıyorsun sen sen diye. ya? Orkide yanında özür- Daha orkideyi gösterir göstermez. Aa Koko. Koko. Böyle yapacağını bilmiyordum. Koko. Koko. No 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 Koko. No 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 Koko. Yap bakayım tekrar. Yap bakayım tekrar. Tamam aşkım, tamam aferin. Aferin kız oğlum, aferin kız oğlum. Aferin kız oğlum. Aferin. Aferin kızım benim, aferin. Ne güldük ne Ay, güldük ne geberdik güldük. gülmekten, geberdik gülmekten. Çok tatlı bir şeydi. Evet. Oradan da döndük otele. Bugün de yani bugün de sağ olsun yetkililer geldiler 3.30-4'e doğru otelden doğru. aldılar. Baliwag'ın merkezinden gittik. gittik. Ve açık bir pazarları var. Önce yüzden o anlat. merkezin Ha, kilisesine. Kilisesi sen O gittin bin- kilisesi. 1733'te bitmiş. Gene o şey kiliselerden gene İspanyol döneminin. Çok eski. Yani 1700'leri. Arkadaşlar hani dışarıdan baktığınızda bir şeye benzetemezsiniz ama içeri girdiğiniz zaman bir şaşa var ki bir Evet, güzellik içerisi var ki. inanılmaz. Yani dışarısında da o tarihi Dokuyu korumak. korumuşlar Aynen aslında. öyle. Restore de edilmemiş. Çünkü Edilebilir. etseler ederler. Çünkü içeriye girince edebileceklerini görüyorsunuz. Aynen öyle. Aynen. İçerisi bambaşka. Aynen. Muhteşem Bozmamak güzeldi. için o dokuyu Olabilir. Yani içerisini yapan dışarısını da yapar yani. iyi yapamayabilirler. Evet, restorasyon riskli bir şey. Zor bir şey. Yani İstanbul'da da birçok Orası da restorasyon yapıyorlar. çok Hiçbir şey büyük, benzemiyor kocaman bazen. güzel bir. Ama esas ilginç olan lütfen o HEPA sokağına. Allah Şimdi çok güzel sokak ya. sokak yemeklerinin tezgahların olduğu tam böyle kilisenin karşısında böyle bir meydan. var. Meydan var. Bir çarşı böyle. gibi. Çarşı gibi. Çarşı. Hani buranın sokak yemeği geyik burada HEPA sokağı deniyor. Yani hepatit gideceksin hepatit Mi kapacaksın Kapacaksın, geleceksin. kapacaksın, geleceksin. Dışarıdan. yapıyorlar yani hani sokak yemeği diye. İşte hadi HEPA Street'e gidelim dedik. Gittik oraya. Orada böyle çok değişik Şeyler denedik. Değişik şeyler denedik. Hepsi birbirinden lezzetliydi. Seçil bu ne? Kabak bu. Bildiğin tatlı kabağı. Kızartıyorlar. İnce ince kesmişler. Böyle güzel baharatlar koymuşlar. Kabak kızartması. Okoy. Kabak İsmi Okoy. Okoy. İsmi Okoy. Çok güzel. Çok lezzetli. Birçok. Bir güzel olup hava sıcak. Bak bak gördün mü parmağımla ince. Bak gördün mü peynir koyuyor arasına. Harika bir şey. Keşfettim. Bizim sizin sevdiğiniz Manolya peynirinden. Ondan koyuyor. Oldu. Bir tane kaldı. Nasıl alıyorsun bu arada? Bakacağım, alacağım. Allah'a ekber diyorsunuz ya. Hamuru tatlı biraz. Lokma gibi ya. Şahane. Hamuru tatlıymış. Hmm. Lokma gibi değil mi? Peynir de var. Daha güzel. Daha güzel. İyi lokma. Aa yok. Videoda Yani görürsünüz. görüyorsunuz zaten. Harikuladeydi. Şimdi de sağ olsun yetkililer bizi eve davet ettiler. Güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Ve kapatacağız. Bugünü kapatacağız. Bir dahaki videoda zannediyorum çok güzel bir seyahatimiz olacak. Evet. Bir gemi Daha uzunca bir tur olacak. olacak. Daha çok ada göreceğimiz, daha okyanusta olacağımız. Yani okyanusta olacağımız bence çok güzel Gireceğiz bir belki görüntü. de. Okyanusa tabii Pasifik'in. Şimdi Island Hopping. Tabii, sadece Island ayaklarımız Hopping sok- olacak. Yok Island Hopping olacak. Tabii Var. sadece ayaklarımızı Thousand sokmayacağız. Islands. Oo Tur. süper. 100, sorry.
Ayağımızın dışında. Yani Hatta- 100 ada diyorlar ama 100 tane adayı da Tabii gezecek değil, değiliz. yüz- Yok. Öyle tabii. değil de işte bu Ama adada ada gezilecek. bölgesi tabii normal. O daha Kendi de keyifli ada olacak. zaten Bir gecede burası. bir gecede kalınacak gideceğimiz yerde. Süper. O daha keyifli bir tur olacak. Ben ilk Filipinlere geldiğimde benzer bir tur yapmıştım. O bambaşka bir şey olacak yani. Diğer tur gibi olacağını Yani düşünüyorum. çok Çünkü net- hiking yok. Yani Hiking, değil trekking mi? yok. Sevgili arkadaşlar, dostlar, bir yukarıdayız, bir aşağı. Bir dağda, bir denizde. Bir dağda, bir dağda, bir denizde, bir de ara var. Bu sefer aksiyon olmayacak. İsterseniz zipline yaparsınız. En fazla Aha, aksiyon. zipline bilmiyorum, ben yapmıştım Hiking, Karadeniz'de. hiking. Çok korkunç olmazsa yapabilirim. En fazla deniz aksiyonu, zipline falan. Zaten aksiyon kamerasını da boşuna getirmiş Süper. olmayız. Yaparız bir zipline Süper, yani. süper. Zipline yaparız evet. Ben de yaparım. Evet. Sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Umarım bu içerikten keyif almışsınızdır ve beğenme butonunu hak etmiştir. Çektiğim fotoğraflarla ilgili eğer şey yapmak istiyorsanız yetkinlerle yaptığım o photoshoot seansını 70'e 200 ile yaptım. Ama onun haricinde gördüğünüz bütün fotoğrafları tek bir lensle yaptım. O da 35 mm f1.4 ile yaptım. Zaten daha önceden biliyorsunuz A7 R5'i kullanıyorum tek kamera olarak. Onun haricindeki diğer çekimlerde hem Instapro 360 Ace Pro pardon Insta 360 Ace Pro hem de Osmo Pocket 3 ile beraber yapıyorum. Bütün bu bilgileri, bütün bu görüntüleri bir araya getiriyorum. Yani az buzda iş yapmıyorum. Bu tatilde olmama rağmen diyorlar ki kafayı mı yedin, niye döndüğünde yapmıyorsun? Ama canlı canlı, keyifli keyifli anında vermek istiyorum size bütün bu bilgileri. Hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bu aileyi hep beraber büyütmeye devam edelim. Şimdilik sevgiyle kalın, saygıyla kalın, keyifle kalın ya. Hoşça kalın. Ben Erdinç Amaç. Ben YG. Ben Yetkin Umaç. Bugünlük bölüm burada biter.